Hallo, ich heiße Safira Auliarahma. Ich bin Deutschstudentin an der UNJ. Ich studiere jetzt im 7. Semester. Jetzt werde ich ein Video übersetzen. Der Titel des Videos ist Rede der Kanzlerin Merkel appelliert an Bürgerinnen und Bürger. Wir beginnen jetzt. Und liebe Mitbürger, spätestens seit dieser Woche wissen wir sind jetzt in einer sehr ernsten Phase der Corona-Pandemie. Tag für Tag steigt die Zahl der Neuinfektionen sprunghaft. Die Pandemie breitet sich wieder rapide aus, schneller noch als zu Beginn vor mehr als einem halben Jahr. Der vergleichsweise entspannte Sommer ist vorbei, jetzt stehen uns schwierige Monate bevor. Wie der Winter wird, wie unser Weihnachten wird, das entscheidet sich in diesen kommenden Tagen und Wochen. Das entscheiden wir alle durch unser Handeln. Ich möchte Ihnen sagen, Untuk semua warga negara tercinta, kami sudah mengetahui paling lambat sejak minggu ini. Kita sekarang dalam masa yang sangat serius, yaitu fase pandemi corona, hari demi hari yang meningkat, menunjukkan angka signifikan infeksi virus yang baru. Dengan pesat, pandemi menyebar dengan cepat dan lebih cepat daripada di awal lebih dari setengah tahun yang lalu. Musim panas yang relatif santai sudah berakhir. Sekarang bulan-bulan yang sulit ada di depan mata, sebelum kita menyambut musim dingin pada perayaan Natal untuk kita. Akan dibuat keputusan di beberapa hari dan minggu mendatang. Keputusan tersebut akan kita lakukan melalui semua tindakan kita. was das nach meiner Überzeugung bedeutet. Wir müssen jetzt alles tun, damit das Virus sich nicht unkontrolliert ausbreitet. Dabei zählt jetzt jeder Tag. Dafür müssen die Kontaktpersonen jedes infizierten Menschen benachrichtigt werden, um die Ansteckungsketten zu unterbrechen. Die Gesundheitsämter leisten dabei Großartiges. Aber wo die Zahl der Infizierten zu hoch wird, da kommen sie nicht mehr hinterher. Was kann jede und jeder von uns also dazu beitragen, dass die Zahlen wieder heruntergehen? Sehr viel. Das Allermeiste schon einfach dadurch, dass jede und jeder Einzelne konsequent den Mindestabstand wahrt, den Mund-Nasenschutz trägt, die Hygieneregeln einhält. Aber wir müssen jetzt noch weitergehen. Die Wissenschaft sagt uns klar, die Ausbreitung des Virus hängt direkt an der Zahl der Kontakte, der Begegnungen, die jeder von uns hat. Wenn jeder von uns seine Begegnungen außerhalb der eigenen Familie jetzt eine Zeit lang deutlich verringert, dann kann es gelingen, den Trend zu immer mehr Infektionen zu stoppen und umzukehren. Genau das ist heute mein Appell an Sie. Treffen Sie sich mit deutlich weniger Menschen, ob außerhalb oder zu Hause. Ich bitte Sie, verzichten Saya ingin memberitahu Anda semua apa yang ada setelah hal yang tadi saya sebutkan. Dari semua itu, berarti sekarang kita harus melakukan segalanya untuk membuat virus tersebut tidak menyebar dan bahkan tak terkendali. Setiap hari untuk hal tersebut, orang yang dapat dihubungi dari setiap orang yang terinfeksi harus diberitahu untuk memutus rantai infeksi. Pejabat kesehatan melakukan pekerjaan dengan baik, tetapi di mana jumlah orang yang terinfeksi terlalu tinggi. Mereka tidak dapat lagi mengikuti apa yang dapat dilakukan masing-masing. Dan masing-masing dari kita berkontribusi pada angka yang menurun. Kebanyakan hanya karena masing-masing dari mereka secara konsisten menjaga jarak minimum ke mulut, menggunakan masker di hidung, mematuhi aturan kebersihan, dan protokol lainnya. Tetapi, selain hal tersebut, kita harus melangkah lebih jauh sekarang. Para pakar sains dengan jelas memberitahu kita bahwa penyebaran virus berhubungan langsung dengan jumlah kontak perjumpaan yang kita miliki. Jika kita masing-masing dan perjumpaannya di luar keluarga kita sekarang berkurang secara signifikan untuk sementara waktu, maka tren untuk menuju semakin banyaknya infeksi virus corona ini dapat dihentikan dan dibalik.
Itulah seruan saya hari ini, agar Anda bisa bertemu dengan orang yang jauh lebih sedikit di luar keluarga, baik di luar maupun di dalam rumah. Verzichten Sie auf jede Reise, die nicht wirklich zwingend notwendig ist. Auf jede Feier, die nicht wirklich zwingend notwendig ist. Bitte bleiben Sie, wenn immer möglich, zu Hause an Ihrem Wohnort. Ich weiß, das klingt nicht nur hart, das ist im Einzelfall auch ein schwerer Verzicht. Aber wir müssen ihn nur zeitweilig leisten und wir leisten ihn letztlich für uns selbst, für die eigene Gesundheit und die all derer, denen wir eine Erkrankung ersparen können. Dafür, dass unser Gesundheitswesen nicht überfordert wird, dass die Schulen und Kitas unserer Kinder geöffnet bleiben, für unsere Wirtschaft und unsere Arbeitsplätze. Was hat uns denn so vergleichsweise gut durch das erste halbe Jahr der Pandemie gebracht? Dass wir zusammengestanden und die Regeln eingehalten haben, aus Rücksicht und Vernunft. Das ist das wirksamste Mittel, das wir zurzeit gegen die Pandemie haben. Jetzt ist es nötiger denn je. Ich danke Ihnen. Saya meminta Anda semua untuk menahan diri dari perjalanan apapun yang tidak benar-benar diperlukan pada setiap perayaan yang tidak benar-benar diperlukan. Silakan tinggal di rumah sedapat mungkin. Saya tahu bahwa tidak hanya terdengar sulit, tetapi dalam kasus-kasus individu, itu juga merupakan pelepasan keduniawian yang sulit, yang hanya perlu kita sediakan. Sementara hal ini harus dilakukan. Dan pada akhirnya nanti, kita semua menyediakan atau menjaga kesehatan kita sendiri untuk semua orang dan untuk semua orang agar terhindar dari penyakit. Sehingga sistem kesehatan kita tidak terbebani dan terdampak. Sekolah dan pusat penitipan anak-anak kita juga tetap terbuka. Ekonomi dan tempat ekonomi dan tempat kerja juga terbuka. Selama 6 bulan pertama pandemi dengan relatif baik. Respon atau sekolah dan pusat penitipan anak tetap terbuka. Untuk bidang ekonomi dan tempat kerja juga melalui 6 bulan pertama pandemi terjadi dengan relatif baik. Sehingga kita berdiri bersama dan mematuhi aturan dengan pertimbangan dan akal sehat yang merupakan cara paling efektif yang kami miliki saat ini dalam melawan pandemi atau virus corona pada saat ini. Hal ini lebih diperlukan dari masa sebelumnya. Terima kasih.